Huriani tu hatta masuk mahita tu parminggota di manugoton suak songoninang dongan nami amanami nanami na mengikuti parmingguan melalui live streaming di Bagas Nabi. Adorak sudah mulai parminggota martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata marede maita sien bukuede nomor 112 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tuang palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dangau na punasa, poda ni namar suruau doi, mula dong manangise na mabahen lomo ni rohani amai, boton nido taringot tupodai, manang na siya debatai, manang na huhataho ni siya roha-rohaku sa diri, songon na nidok ni surati, ak kabatangaik na mangulu do mabaur siya pamatang ni napor siya diau. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan de bata, asi maroham dihami, ay daktar baik kami mamain manangaha, molo soho dongan nami, dibaheni say lehon madihami roha benua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham, say dongani mahami, asa miak kami di bagasako, dohot di bagasan hatam, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede,
nomor 642 sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tanunan nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiahon unak ko ulo makatidakon hata na sututu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongat saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidugugu mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai martangyang mahita. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Tapuji matuhata maredehitan sian bukwe nomor 627 ayat 1-2. Tapau duk bima rohata, tatopoti madosat tatu adupan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugo na sohatudusan, sitopa nasa nadong paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akka na hula hami marhite siya pangalesyon nami di patikmu. Ima marhite siyan hatutubu ni rohanami naroay, na siyan pakateon nami na soture, ro di panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami, nata masitutudo hona uhum hami ala ni dosa nami, natarsotsol bagi mahami nuaeng ala ni, asi maroham di hami ali di bata nami, pardinggan basa jala para siroha doho, ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhut na, jala suru matod di parbadia turohan nami be, asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan uluan na sorasuda, na pinarbagabagam diak na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabigima baga-baga ni debata taringo Tuhan sisani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan asorat, hupasonak pe hamu. Buat tamu ma agakku tuhamu, guru kamu masih anau, ay nalabok doau jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok do augaku, jalan yang do dohot nahu paporsaton, hasangapon ma di batana digijang. Amin.
Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 780 sia ayat sada. Hatani debata nagabe trupuk epistel di minggutta sadarion imana tarsurat di parjamita bidu 2 mamukka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20 tolu tajahama marsorik-soring. Jadi marbias-bias rohaku mida saluhut ulaun akan hangaluto di hasianganon ala ikut tadi konokku doi di jolma narosia pudiku. Jala ise paboto-boto manang halak na pistar ibana manang halak na oto. HP ibana do gabe tuan disaluhut ulaun akan na hangaluton mardongan hapistaran di hasianganon. Laosal do HP nami. Dungi marbalik marohakku naeng marpadelian nian mida saluhut ulaun akan hangalutot di hasianganon. Alahumida sada jolma di bae domyan masa hapistaranda parbinotoana dohot hamalonna mangaradoti laonna HP ikon tinggal hononna doi bae gambar ni jolma nasodungan hangaluton alani alogo sambing do HP nani jalahinan aku gudang ayaha nama maparsaulia di jolma sian sudeu laonna dohot sian dodam ni rohana taringo tu nahinangaluton na di hasianganon. Ayari-ari ibana marangaluton saleleng ngoluna jala mardongan hake polong ulona nang bormina idang marhasenangan rohana alogo sambindo nangi. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Tabigi maridekor sending.
Tapuji matuhata, marede mahita, sian bukwede, nomor 310 ayat 1 dohot 2. Tahati ma hapor siaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaw di sa dok portibion rap mahita madok. Au porsea dide bata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni bata jahuba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantod di parbadia adorak suhabubuan. Iro tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni silantus na matitarpajal di bana dihaw pinarsilang na tua tubanu toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik ke surgo lau hudul di siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamula sogot utanoon mangumui halak na mangulu dot na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopan nela Kristen akan nabadia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigima tikting na masa dohot na neng masa di huriat tadi bagas sa minggon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Papituhon, Lung Trinitatis, tanggal 21 Juli 2022. Topik Minggu, Habisuhon Nasian Gijang. Kosong sada, Padidio Nabadia. Patupaordo di huriat tahun Padidio Nabadia, tuaka yanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di permingguan pukul 10 WIB.
Perguruan dot pendaftaran di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 pukul 10 WIB. Asa dibuat surat pengantar sian situa wilayahna, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. 02 persembahan khusus 2 tahun kesehatan distrik. Hobar tu surat sian HKP distrik Walu di hari Minggu sadarion tanggal 31 Juli 2022 duk sidung jamita papungu pilihan tujolo do hita lao tu haperluan tahun kesehatan distrik Walu rap mahita papungu pilihan sian lasni rohatta. 07 pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang madohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 ima wilayah 5. Asaret tama ro tu gereja jala pinangido ma asa sudi hita ruas mangihut pertanyaan ini di bagas tabe secara live streaming. Asaria mahita madohoti pertanyaan ini jala pertanyaan wilayah boima tajaha di warta jemaat nadong di hitabe. 04 jadwal pelayanan sermon bulan Agustus 1 Oktober boima tajaha di warta jemaat naung adong di hita. 05 Dewan-Dewan. 05 titik sada Dewan Koinonia. 06 titik sada 05 titik sada 0 titik sada seksi sekolah minggu. Marhodumuan tu hari anak nasional vokal grup sekolah minggu patupa ede puji-pujian do di permingguan tanggal 31 Juli 2022 pukul 7 WIB. 05.1.2 seksi remaja. Tatap muka pembelajaran firman Tuhan di hari Minggu sadarion Minggu tanggal 31 Juli 2022 waktu pukul 7 sahatu pukul 20 WIB. Maringaran gedung fasilitas lantai 7 2 ruangan. 05.1.7 seksi ama Hobartu hari ulang tahun Republik Indonesia duk sidung tiktingon tabegema sosialisasi perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-77 sian panitia. 05.2 Dewan Marturia. 05.2 seksi sending. Tim 2 seksi sending naing patu pahun 2 bersama imaliari Senin tanggal 1 Agustus 2022 pukul 10 sia 70 WIB sahatuda selesai. 06 dak darat sorang a di bahasa Tuhatta do sada buru di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 di keluarga Robinson Pandapotan Aruan Inang Junianti Sri Rezeki Boru Hutauruk alamat Kebagusan Besar Tolu RT 007 RW 006 nomor 40 sia Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu wilayah Sapulu Sada Hipasru anaki Soni nang natorasna. B. Di bahasa Tuhatta do sada buru na di hari Minggu tanggal 24 Juli 2022 di keluarga Deni Christian Nadab Inang Selenia Letitia Rismauli Boru Kota Barat. Alamat
Perumahan Tanjung Mas Raya, Blok C2, nomor 1 Tanjung Barat, wilayah Sada. Hipasdo danahi suang soni nang natorasna. Tikting naso jinahahon dohot parhepego ni huriata, boy mata jaha di tikting naung di para di huriata dihita. Soni ma tikting namasa di bagasan saminggon. Shalom, salam kasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Yang kami hormati, Amang Pendeta Adventus Tambun, STH. Yang kami hormati, Amang Inang, HKBP Pasar Minggu. Yang kami hormati juga, Amang Inang Parhalado, HKBP Pasar Minggu. Juga adik-adik kami Naposo dan remaja yang beribadah pada saat ini. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, karena atas kasih-Nya kita masih diberikan kesehatan, boleh beribadah pada saat ini. Di sini kami berdiri mewakili panitia HUT RI yang ke-77 akan menyampaikan sosialisasi rangkaian kegiatan HUT ke-77 di HKBP Pasar Minggu. Peringatan HUT yang ke-77 tahun ini mengambil tema karena pemerintah adalah hamba Allah untuk kebaikanmu, yang diambil dari Roma 13 ayat 4a. Setelah melalui masa-masa sulit akibat pandemi COVID yang selama 2 tahun ini, puji syukur gereja kita bisa kembali memperingati hari ulang tahun RI yang ke-77 secara langsung ataupun tatap muka. Adapun kegiatan yang akan kita laksanakan dalam peringatan tersebut, yang pertama, kegiatan Prahut yang ke-77 ini berupa pertandingan catur untuk peserta pria, tenis meja untuk peserta pria dan wanita, dan lomba senam tobelo per grup. Kegiatan ini akan dilaksanakan pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 13 dan tanggal 14 bertempat di RSG dan gedung fasilitas HKBP Pasar Minggu. Yang kedua, kegiatan saat di hari H tanggal 17 Agustus sebagai berikut: ibadah pagi, upacara penaikan bendera, lomba, upacara penurunan bendera, dilanjutkan dengan pengumuman dan pembagian hadiah bagi pemenang. Jenis lomba tersebut antara lain: A. Untuk kategori sekolah minggu antara lain susun puzzle, makan kerupuk, membawa kelereng dalam sendok, dan lain-lain. Untuk kategori remaja dan lansia yang wanita antara lain lomba masak, dia per grup ada 3 orang. Lomba make up tanpa kaca, lomba makan kerupuk, dan lain-lain. Untuk pria, lomba sepak bola berpasangan, balap karung, makan kerupuk, dan lain-lain. Peserta lomba ini terbuka untuk seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, dari anak sekolah minggu sampai lansia, tanpa ada biaya pendaftaran atau gratis. Kami sangat mengharapkan partisipasi dari seluruh jemaat untuk mengikuti perlombaan tersebut dengan mendaftarkan melalui Google Form yang telah didistribusikan di Sintua wilayah atau ke panitia HUT yang Amang Victor Sinaga dengan nomor kontak 0812 8107 6015 atau ke Komisariat Seksi AMA di masing-masing wilayah. Untuk pendaftaran peserta lomba dan pertandingan ini ditunggu sampai H-1 jam 18 WIB. Demikianlah sosialisasi dari kami.
Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberikan kesehatan buat kita semua untuk bisa kita merayakan dengan memeriahkan dengan penuh sukacita. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Huhut papungu pelian, kantong parjulu, paduahon, dohot patuluhon. Tapuji matuhata, marede mahita, sian bukwede, nomor 30, ayat sada, dohot udutna. Lehon mata na marmi
Tau lakon tu ayat sada. Yesus leon atorangan habis larang mengadusi atami leon matana marnida doot roha naum buto dalani asototo maradopot boimi mardalana asadigo gomiton dimi mahami ganu parima ajari aminadin aotoni dope asalam porseami o sambido angoluana Ombar Tuhan Tapasada marohata martangah kita dame nasmurung sia saluh naroha ima namaramoti ate-ate doho pikiram munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu ma dihamu damang do denang nang songoni akadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus. Lani dia mau kadongaku nani halongan di bagasan Kristus hata nitu hata di Minggu papi Tuhon dung Trinitatis. Ima nani enet sian surat Yakobus bidu tolu mamukamai sian ayat 10 tolu satu ayat 10 halu ujahama dihita salutna tapayu tihu ma di bagasan rata sokono ma di dok isi habisuhon nasihat gejang ise hamu nabisuk jalana patas maroha sia dengan ni parangena ma di patari daun ibana akka ulonna mari dehite halabohon ni habisuhon alai molo di tiop hamu pangiburon napaet dohot hatokaran di bagasan rohamuna unang ma puji hamu dirimuna maralohon hasitongan uhut margabus dadai habisukon naro sia gijang na sia tano doi sian rohani jolma sian sibolis ai ia disi pangiburuon dohot hatokaran disima hagauron dohot sadok ulaon hajahaton alai anggo habisukon na sia gijangi sadok na botor doi olo mardame labok pangoloi gok asini roha dohot parbue hadengganon dao sian hagangguon nang pangatsion alai di bagasad dame do disaburon parbue hatigoran diaka namangulahon dame ido sahakna amo damang do dainang nagsongoni akadongan sa porsiaw di bagasan Kristus di Minggu papituhon dung Trinitatisom diajari do hita ima taringot habisukon na sia gijang adong do amang do tamu inang nagsongoni akadongan padohan na say jojo do mungkin ra tabigi
Terlubo bima dihita halak batak songon seda upasa te. Jala mungkin songo kamu akan tua-tua nang akka parhata saya sipata oludo tadok songo madidok disi aha mahatana ijuk di para-para hotang di paralabian na bisuk na punahata na oto tupang gadisan rasidedo amang do tamuinang nang songoni amu kadongan taboto aha lapatani upasaw date alana marite upasaw masay takas do dihita so kita majo halak batak ate mamuka siat oputa si jol-jolo tu ate nunga di pudahono naman taringot hina harga ni habisukon di tonga-tonga ni nguluta. Nga di podahonon tung masay harga do hapeng ima habisukon di tonga-tonga ni nguluta. Jalan masay rikot do hina harga ni parmintotoan dot habisukon di hita colma. Sape-sape do di hamok kadongan Raja Salomo mandoko di poda welu ayat 10 sada didok do disi ai umarga do hapistaran sian mutia jala salut mata itan dang tarpatudos tu si bayak kok kita ma amang do tamu hina harga ni habisugoni hina harga ni parbinotoani didok disi umarga di sian mata itan mutiha umarga di sian akka permata nadong di portibion dohon na piga sape karat ate son ni dokon si oma paris sape inna tangan nai ate umarga siani piga na tangan nai ba umarga sani parbintoan nate ale unak songon si oma paris mo te say inna butini dan goto tanak struk go barang taong ate umarga siani parbinotoan do habis sukoni alani amang do tamuinang di bagasan Yesus Kristus terbukta nani enet di si Jakobus tolu bidu tolu ayat 10 tolu 1 10 walu di patolas do di son taringot tu habisugon nasia tano do nasia banua gijak jala di dok si Jakobus do di son adong ma dua ragam ni habisugoni ima habisugon na rosia tano dohot na rosia gijang ate jala dung tabege na kinamang ujahami manang tajaha di bagasan rata marite bibil tai totu tabege masai takas do parasingan ni habisukon na dua onate tortawo to do jala taatusi do aha do perbedaan parasingan ni ima habisukon jala di podau si Jakobus do tario to habison nanai si ulau ni halak Kristen ima naung marsiraki diragam ni luat tano parsirakani tarlubo bima ima tu 12 marga ni Israel naung mangatowi tu luat parsirakani ai tu marga 12 pinopar ni hala Israel naung marserak di tano parsirakani naung gabe si Kristus ido guari mana sida imanak kini dokon Kristen jauh di. Alani damang do deinang nang soni akadongan marite poda si paingot sia surat si Jakobuson dapat kita masih ada parsiajar na arga. Ima taringot ngolu namar parbue habeng. Asasia dengan ni parange sasahalak boy idaota habisukon do hapatason ni sasahalak. Ai didok akka pade bisuk do dia makadongan tarida do hausian parbuena ido nakini dokon ido labatanna na didokon si Jakobus sison ima boy do berengon parang ini sasahalak boy do idaon na bisuk do imana manang napatas do imana sia dia di daksian hata-hata sia parbue hadengganon na niulahon na sida do. Jala didok si Jakobus do diturpukon idokon do di ayat sadain nakin ise do hamu na bisuk jala na patas maroha. Ise maina. Takas do didok di si
Ima sia dinggan di parangia ma di pataridaon ibana akka ulaon na maritihite halabohon ni habisuhoni. Sangat takas. Alani namang dot dainang. Jadi apeng dak sia gudang di akka titelo na be. Walau madohono songon iba majo padita Adventus tabun STH MTH dokter MR asa ni boto ya kahain dari belakang ia bele-bele ate. Daksia ni hapeng. Daksia deragam di gudang ni katitel mana kahatana na dohono ni hala kita na bisuk do na patas maruha. Alai sian parangi terida do dia jolman na bisuk do sian da jolman naso bisuk. Torasinggo ison memang torkaras do di doko dati na oto setabita. Lapatan na hata ng pabahinan pabuah bukti halirota halak nabisu. Pabahinan ng hatak tay ima na idokon omma hatari daw ni hita gabi halak nabisu. Alani hamang dot tamuinang sang nagsongoni akadongan di bagas Kristus. Seorang lebih dikenal dengan apa yang diperbuatnya. Bukan dari apa yang dikatakannya. Seseorang itu bisa dikenal orang karena apa? Perbuatannya dan hata-hatana mang. Ibu itu dohonon diingot hata-hatana. Alai mo pe jarang do ya te diingot hata-hatana alanya do. Hatana do. Natana cit sampai tu hati-hati. Itu diingot hatana. Itu. Lebih lagi mabek kita sampai acit sampai dang boy modum. Tolu boring tolu ari sampai dang boy mangan. Ba ingot di. Kata naik, itu tanya emang, do taminang, itu tanya kok. Alai kalau perbuatan dia dikatakan, itu bisa kita kenal. Oh nyade mana? Siadu dui, mulai ceritakan. Sonodo siadu dina, dangi dokok torukan. Udah deh. Apalah tulaku dui ya. Itu songon itu kan? Itu udah. Bolongat tok asing cerita naon nanti amang do taminang teh. Lagi do honon. Nah cerita hon agak sangat apalah tulak kudui. Apeng dangalong dia nak. Apeng tulang na takas. Isi dah hen nama. Gudang lu ita soni. Alani namang do inang itu nak kini lo seorang lebih dikenal dengan apa yang diperbuatnya bukan dari apa yang dia katakan. Kata-kata belum membuktikan seseorang itu, tetapi perbuatan itu membuktikan siapa seseorang itu. Kata-kata nak kini dokter kami amang dokter minang belum membuktikan isi itu seseorang ini. Dan taboto lebih isi mana? Alai dengan perbuatan itu kita sudah tahu. Oh ininya orangnya. Odah peng, jala si Jonoko don. Alana ay lebung na iba tosonang lo, lebok pakilalan iba. Lapatan na di sini amang do tamuinang tadaw ni jolma do sahalaki siap parulona dada sian hatana. Alanima tarjowi ta songon halak si Kristus maka huluan holong ni roha do halabohon jala omma hatari do ni habisukon do patas ni roha na siang gijangi. Alani damang do deinang do ngasapor siaw di bagan Kristus. Namang yuk museng didok si Jakobus do diturpukon. Pabo adong nakin didokon habisukon naro sia tano ate. Sian rohani jolma do sia cibulis. Aka dia me. Kata boto nakin ate dung jahami. Dak pola na asing di hita ate amang ate. Tang asingi. Wasa dak pola asingi di hita amang do tamuinang langsung ni. Ja alana jala jojo do Jepang hita parangi songoni. Dari ada tahe olo do hita mangulaw naka sosoni makana udokon dak marasing dak pola dohonon tarsongkot hita tau dak pola tarsongkot di dokon di ahamai di dokon di si ima pangiburuon hatokaran tamujian diri do pergabusan. Jodoh behita jolma manghibur do pak dongata jolma. Ini memang sudah wajar hati amang hati. Iri hati salah satu
sifat daripada manusia itu yang sering itu adalah iri arti. Ujungnya martokarma akan namar hanggi namar tidodohon nganggo udangi sunari namar yanako dot na akan samudar manang si solot dope. Alanya mo kadongaku asing habisukon na Rosia tano di bagas satu pukon di patorak si Jakobus do na lima habisukon na Rosia gijang. Akka parangi habisukon na Rosia gijangi mangito si Jakobus si dok liso takas do ima botor mardame labok panguluy gok asini roha daosian hagangguon dohot pangasion mangulu jala mangula di bagasan dame. Alain amang dota minang tidak majo ate tararisata sigati majo taringot tu habis koni nasia gijangon didok na perjolo nakinaha botor kate molo didok botor lapatan na dison amang dota mong iya habisu koni narosian sitongan hata ni debata sabing do danga dong nasian naharuar sian hata ni debata mahal na botornya benar yang murni yang didok yang murni na baduahon dison didok museng mardame molo didok pangalaw habisukon ima mardame dison na marlapatan habisukoni padameon rohana parjolo ima padameon rohana jaladang gabe mamprovokasi mon molo adong akaparselisian dang lo rohanaon mamera akaparselisian jaladang ulohon magabe pamomopon alay adong go sonari gudang jol masih pak sonari hola napa momopon dung mohop laoy mana ate dung mohop lao dang tanggung jawab asa parange habisukon siam gijang do na makaringkoton hadamion di pardalan ni nguluta di humlakta dang siap parangin na siya tanoon namang molo parangin siya tatong na hanak kini do kono hola nagabus di ulaon hola natakarot do di ulaon dang adong isodame pikiran na ay buah maka dongan nai molo di bereng dongan nai sonak sonang buah do bayi no kuasa buah sonak sonang imana kini do namang hiu museng labok lapatan na dison halak na digogi habisukon na siya gijang tung tarbayan ido marlabok ni roha mangalusi aka padohan na asing ate torlabok goy pakilanan na toraja ate ulo do si patas ngoni ate toraja do pakatio mubahan na buah toraja alana hatana raja alane sonari godon gudang go sonari hita kahita mang do tamidang ida buado na so raja do pakateo nonin na alanya alai manakin mang do taminang aladang labok pangalusion na sida nang pesipata padohan na asingi nunga maduit satu hati-hati ba masih duit ade mulai duit kita halto madohon harinuan ya do idoit tamu amang harinuan nge hai duit yu tamai patentengan di batahe alani situ lobone de kan ido termasa masih itu dulu ba pas mapol tak bulan emak patentengan alani tabuni situ lobon bedi duit alai dang napas mengalang anai do situ dulu ba dai do abeng tinggal apa duit nih bedi duit ma pamangan di bawon pabongkak mak 10 minggu imalan kita buna ayo ke kita mak sampai acit bayar ku kita masuk ke duit di halto mangutagi ate so non dang boy sonang pakilalan saya mangutagi mana mangutagi ba mas non sa tebita bisul na nang mapultak ate tebita ngolo bisul nang mapultak asong ni do acit na ale dung mapultak tok tebu do pakilalata mahalak na labok mahalak na bisuk sian gijangi baru pangoloy amang lapatan na halak na mabisuk ima halak nagabe si pangoloy di hata manang hata ni debata asa roha pangoloy na hibul dang gabe si paula-ula
alai hibul rohana mengoloi pareteni Tuhane. Dia hibul. Napa limahon di dok disi gok asini roha. Lapatan na damang dok dehinang. Pangalaon na sinonggopan habisukon na siya gijang ikot tarida may marite. Pangalaon na sa itotong paduduhon. Ngolu na marasiroha. Tuwaka na di humaliang na. Asamulo halak na sinonggopan ni bisuk na siya tano. Dang miyani di rohana asini rohana. Dang adong kepedulian na tu na masa di humaliang na. Alay manang isi halak na disonggopi bisuk na siya gijang gabi para si roha do mangyuto debata nagok asini rohai. Oma amang napanoton daw siyan hagangguan. Nakin hudok kami didok tadaw do hau siya parbuena. Ado lapatan na mang doto minang. Lapatan na asa songon ido gua ginawaran bisuk na siya gijang ikot darida doi siya pamikirata, siya pakatayota, siya parangena. Orang yang memiliki hikmat dari Tuhan akan terlihat dari kualitas hidupnya yang tanpa celah. Karena ia berusaha hidup sesuai dengan kebenaran dan membuat orang lain melihat Tuhan yang nyata dalam hidupnya. Amma di dokon daw siyan haganggo. Asa molo halak na barbisuk dan tarbahen iba ganggu rohana. Tunga hape na masa di guluna molo pe roha gangguan ni rohai bahira na mamulus do sa token. Termamulus doi. Dung Roma museng waso do gogo dito hani di pardala ni nguluna gabe boy ma bolong ima ganggu ni rohai. Nabarpudi yamang do tamin nagdioko dang marpangasi di son. Ahado de dokon nang marpangasi lapatan na molo mian bisuk ni siya gijangi dang mian rohana marpangasi di ibana dang si Paula di haporsiaon. Lapatan na dang mermuka dua. Jeladang olo kompromi dohot portibi. Dohot hatana asing hatana saudut pabahenana. Oma di dokon nakindang marpangasi. Hatanai saudot dot hatana. Dot pabahenana. Tigor jala bulus rohana maraduti hasitongan. Alani damang dot dainang donga sah porsiaw di bagasan Kristus. Topik ni minggu tamandok habis sukun na siya gijang lapatan na majohita akan na porsia asa mengulu jala mengula marite habis sukun na siya gijangi ima siya debata. Ngulu ni hita halak riset dang boy holam mga saon habis sukun na siya tanoon. Manang na siya portibion. Manang na ro siyan roha-roha ni hita hajong maon. Asa unang buha, asa unang mago hita. Molo ido tapangasaw namang dotominang mago mehita. Alay molo mangulu hita di bagasan habis sukon nama parpuyan na denggan. Di bagasan nguluta sigadup ari baru mangulu mehita. Alani damang dot dehinang tarikot tu bisuk manang habis sukon kadang masih ada cerita. Cerita on ima cerita mardonga poda. Di bari tahun adong masih ada sahalak nda tua-tua. Nda tua-tua on dohonon la ditikineng adong pardalanan nasida. Jalana tua-tua on nungatung macai gudang umurna. Ba magwarna nda tua-tua pasti ngagudang ati umurna te. Ngagudang umurna. Molo mardala pena tua-tua on dohonon ba nanirupan itukot nama. Nanirupan itukot nama. Jala di sada partikian di bolus na tua-tua ma sada huta na sekolah hibur dope. Artina lungun dope, artina hira 20 kakama nang 15 kakama kutai nakin. Jala tardok di hutai akadongan na pugus do namangyani hutai. Artina basi rubat dope. Jadi di nama mulus na tua-tua di hutai topu mak bama ngalu jarwa bama ngali nakin dia dirupan itu kot kan ola ni lakah dohono 10 manang 20 laka tapi terluja arwa dipaksaun na tuon
Toraha ma pitor piksa me mana. Jala peak ma na tuai di halaman ni hutai. Adong maharua sada doli-doli na jonok di si mangidasa. Di halaputi ma jala dirupi. Laos dibuam ma tujabuna na tuai na peak di halamani. Diubati. Diubati ibana ma na tuai jala dung sadar na tuai dilehom mamangan. Dilehom maminum. Jala dung ngapi hari, dung sehat na tuari, didok ma tu doli-doli na mangrupi ibana. Moliate ma amang di hapur ciami. Gabi boyau hipas. Atong songon dalaku mandok moliate didok ibana. Na tuaton. Sasitong na amangin na. Ia tukoton na hutiopon, ima tukot ajaib do. Ahape pangiduammu. Molo watuk tolu heli tu tanon pitor sau doi pangidoamu alai holanodo kudok matuho sehali do na boy pangidoho alani mana mapikiri aha pangidomu na masai rikot di golum ubege gabe bingung ma doli-doli ubege hatani na tuo aha matutu ate si pangidoaku ai holan sehali do didok boy mangido. Atau ngamuk kadongan, ada orang hujala lanjut tom maju cerita. Atik kita maju dol-doli kita maju dol-doli ya deh. Ade natape kita kada totoi ya kon. Kita maju dol-doli. Aha si pangido ata. Sehali do. Suku maju kita. Hamu akada tua ison akada toto nami. Si pangido muna. Hai pason, kan? Hai pason. Pasti ada nggak musik kan? Hai pason. Gudang go. Rato tu do bingung kita. Itu, tu bingung do kita. Sangat doli-doli alana tu ngomat saya gudang do nai dihirim nang jalaon di Portibion. Pasti banyak yang kita minta. Banyak yang kita inginkan. Contohnya sarana hami akan poso. So nak kedongan poso majo. Naso mahasota tapi nggak dapat umur nak. Romanya rokapu. Na uli jajeges na tapan kan itu. Na buy mabuan dohonon pitu ni mobillah hula seda. Ade. Tapi ngaha. Mobil box kan. Hula seda inna. Tapi mobil box kan hula dua halak do isi. Kurang pangidot tamang. Isarana hama ahi pason. Arta, gogo, waso, keluarga na berbahagia, dot lanasi. Alani dok nakin hola sehali do na boy pangidota, molo tajalo hai pason, barikot do dihitata. Itu teh, rikot do dihita waso, rikot do dihita hamuseng. Bah, boy mardala ninyan, otik kate, rikot di. Jadi bingung do hita. Manotuon alaha Allah hola sehali alai molo toko idok ke 10 heli pitor hatok doi itu dah molo pitor didokon 5 heli na wah pitor hatok nyoman nyon alai molo sehali tormak pikir jo hita jadi mula manusia hitamang tu cerita nakin dung lileg dipikiri si doli-doli natapanon ninda ibana matuna tua-tuai hola sada do nakini do boy upangido ninna ma. Olo ninna na tua yamang. Atong ahama upangido na sila no kutuho. Ninna doli-doli museng. Ido songo dalaku mandok moleate. Roma dol-doli ninna ma. Ahama, mole woto hamu ahama ijalo. Ahama woto. Ahama. Atong lehoma tukok media. Ninama alana hu pikirin nakin, alana ngairi pikirin nakin. Ay mola hola sada hu pangido sian ragam nina huigil di Portibion amoldo totuhonon. Ay rikot do dia usudina. Apalagi do honon ngapangalatu imana. Kono anong ko niya na mga lopay dahaku puang. Kanido na munci bajuku na.
Alahu pikirin akin molo tukok mino diau. Wilala ahape na naing hupang ido. Tinggal mangatukon na mau. Kan ido. Lo mo na nama. Jauh na pe yatuk ngagabe istana kan ido. Dia na pe yatuk ngagabe lo mo. Lo mo na nama si. Mabege aulus ni duli-dui macai las marohani na tuai. Jala laos di lehom matu koti itu duli-dui. Aku amang do dainang do donga saporsion barangkali hanya sebatas cerita do ya teh. Cerita namar donga poda do. Alai ahama na boy siputi hotota. Sia ceritai. Ada yang mau kita ambil. Di berita nakinan dipilit si dolido pilihan nama saya tepat. Alana sumber nado dipangido ibana. Songonido bisuk na siya gijangi amang dota minang. Songonido bisuk na siya gijangi. Tukot na tua-tua di cerita nakin, ima tudosan habisukon na siya gijangi. Ima tudosan habisukon na siya gijangi. Habisukon na siya gijangi ima nagabe sumber saluhut haruan na denggan di guluta. Danga dong nasi ngamang. Hola nido. Mula neng denggak ko amang calo habisukon na siya gijangi. Mula neng mardame hodo dongammu na marsalisi jalo habisukon na siya gijangi. Mula neng gok asi di roham jalo habisukon na siya dongani. Mula neng lampok pakilalommu jalo. Jangan dong asing siani. Anggo jalo do sian tanong ono imanakin. Ola nato karam matarus karizona. Hola parselisian, hola membuji diri karizona. Habisukon na siya gajangima nagabe sumber salut haroni nadingga di guluta molo bisuk na siya gijangi tabang asaw namang do taminang boy mata ruli hita dia kanarkot di guluta. Atong siya na duay nakin siya turpukon damang do dainang. Tapi li mana dumingani. Songoni dok buket deta pilit mana dumenggani. Memang hidup ini adalah pilihan. Aido didok halak na batak, dalu do narikot dibayan narumbi kot, gitu kan? Ido, rikot doi, alai adong go penal, rumbi kot. Alani damang dok dainang tapili mana dumenggani. Dia do na dumenggani. Ima habisukon na siya gijangi. Alana siyan habisukon na siya gijangi. Gabi boy mata jalai. Habisukon na siya gijangi. Ay ido hanguluammu. Molo dangi. Dang boy hita mangulu. Ay ido sangkon na idokon. Didikin na madjalo. Naik sidi. Maka tidak na prosyaw. Parangyo mahatan ni debata. Nani guromi. Ay ido hanguluammu. Ido hanguluamu ido. Alani damang dot dahinang ido nakita jalahi ma habisukon na siya gajangi ai ido hanguluamu ido nadumenggan di ngoluta sigano pari. Amen. Martang yang meta. Mulai ate madiho ali Tuhan debata na ho sobahami di bagasan Kristus dihatam na badii. Na mangajari hami di pardalanan ni ngulu namion. Asa margugu hami, asa boy hami alay Tuhan daw siyan akka parmaran. Asa boy hami alay Tuhan boy mabuan akadami di tonga-tonga ni ngulo nami. Asa boy alay Tuhan boy dangganggu rohanami mangadupi di sudi akaragam ni ngulo nami. Nasipata boy maben akalas ni roha do asak ni roha. Jalaba boy mabek kami alay Tuhan. Maben akan nadingga do akan nauli di tonga-tonga ni ngulu nami diajari ho kami dia palatikion. Ima asa hulului hami. Habisukon nasiako ima nasia gijangi ali Tuhan. Molong ngahu calahi hami mangulu mahami. Ala di hangulu ni Jepang nami mah akasonang soharibuan. Jala molo nunga hujalo hami hajala habisukon na siya gijangi. Boy mahami sokon na pinangidomi ali Tuhan.
Alangope di patarida hoko imangulu nago asini roh wali Tuhan. Naparasi roh doho. Napardame doho wali Tuhan. Jala panguloi doho. Boy mahulaho kami alai Tuhan salutna. Gabe boy mahamili Tuhan mabuan pasu-pasu tuaka dongan nami naumaliang. Lani pos marwah nami todi perbadia marajai rohado pikiran nami nang daging nami nang todi nami nang salhut na matahe na adong di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa imali Tuhan nagabi hagugod di hami mangulahon di tonga-tonga ni ngulu nami tarlubo bima di tonga-tonga ni huriamon. Alani hupasah tami ma salhut na sudi akar ruas ni huriam siya na met satu na tua-tua. Asir rohamali Tuhan tuhodo pasat nami disudi akka ngolun nasida tuho mau pasat tami ali Tuhan disudi akka hinol son ni rohana tuhodo pasat tami ali Tuhan akka pangiduan ni rohana molope sipataro akka holsoan ni rohai paru kilo ni ali Tuhan bos rohanami to dimi manamian diakka ruas ni urami mampargugui nasida. Asa unang seho tubuh akapadilian. Asa unang gabi tubuh akapanaritaan alay Tuhan. Alay natape molo jupang alay Tuhan na jala hujalahi hami dope. Diha siyang anon alay molo siyan hagugon na siyakui. Margugo mahami alay Tuhan. Jala molo pe adong alay Tuhan di bagasan ni ruas ni huriam. Ni hirim marhiti akka hamalumon ni akka parsahiton ni pardagingon asiro hamali Tuhan lehon pakirimon na mangulu tuakka ruas ni hurami unang gabi madate madili na sida lay Tuhan dinamasa di ngulu-ngulunay molo pe nunga martaot-tahon na ikot adupan na ala ni parsahiton ni pardagingon ni jalan nunga tunglu jana sida lay Tuhan mabuan akka pangubah tu dia manang tu dia pelau. Jala sudah makana sudah. Alay pos marwah nami lay Tuhan. Dang pasobom mu akka ruas ni urami. Lehanom mudo alay Tuhan pangrupiyon. Jala donganom mudo nasida. Di padongan yang mima alay Tuhan. Jepang akka hagogodo pakirimon. Tuakka ruas ni urami. Atau pos marwah nami alay Tuhan disude akka pargumentan ninggulu nami nahu jalai hami nahu irim hami na masa di tonga-tonga ningal nami tuhodo pasaton nami asa margugu hami madalani ngolu-ngolu nami sigalopari atong moliati mariho mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Tahu duti mamuseng mari dihita sia bukede nomor 26 ayat sadadu dukna laos tapasa mah piliata. Oh
Conjok kita salut. Tatanya koma piliata tuadupani debata martang yang mahita. Ale debata amanami nadibano gijang hodo harwani salut silang leonadengga do nasa ulibasa namaulitus. Upasatami masian nanilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolo. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asah parsia kami peleanon pati bulhon rajamu di tonga-tonga nuriam doho di portibion. Buhai marwanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di ba unuagidjang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajan mo se saut malomoni ruham di manotongon songon na di manogidjang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami.
unang mahami togion tu pangucunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan damai jalahamu mah pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasong ma damena tu todi munabi. Amin.